بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala babul wakalah. Kita masuk pembicaraan tentang masalah wakalah. Wakalah ini maksudnya di sini ma'khuzatun minat tawkil tafwidul amri ila ghairika liyaquma bihi makanak. Menurut lugat, menurut bahasa, wakalah ini adalah menyerahkan urusan kepada orang lain supaya orang lain itu bisa menggantikan posisi kita, itu wakalah ngarannya. Di wadah kita sini ada wakil presiden. Nah, itu berarti orang ini bilanya presiden kada kawa datang, maka diwakilkan oleh wakil presiden. Tapi fungsi wakil presiden biasanya bukan untuk mewakili presiden kemana-mana. Fungsi wakil presiden itu untuk supaya ketika presiden tulak ke luar negeri, nah wakilnya nang menggantikan untuk mengerjakan semua gawian presiden. Sama kayak wali kota, bupati, itu kan wakil bupati. Ketika bupatinya kedada, maka inyalah nang menggantikan tugas bupati. Nah, makanya ada peraturan wakil bupati dan wakilnya tuh kada boleh keluar daerah bersama-sama, tuh kada boleh. Atau misalnya bupati ke Palangka, wakilnya ke Kaltim, tuh kada boleh. Itu peraturan daerah sudah. Jadi harus ada nang berada di tempat ketika salah satunya tulak. Nah, itu ngarannya wakil, bewakil ajar kita. Nah, kalau dalam istilah syariat, wakil itu tafwidhu jaizin fi'luhu syar'an li ghairihi liyaquma bihi niyabatan anu sama. Nah, kemudian rukun wakil maksudnya itu adalah sesuatu yang kada boleh tidak harus ada di dalam akad perwakilan. Nah, yang pertama wakil, orang nang mewakilakan. Yang kedua muwakil, orang yang diwakili, orang yang mewakili. Muwakal pihi, sesuatu yang diwakilkan, sigot ijab dan qabul. Nah, kemudian sidin masuk kepada dua rukun yang pertama dulu. Yushtaratu fil muwakkili wal wakil ayyakuna jaizait tasarruf bima yuwakkalu bihi. Disyaratkan pada muwakil. Muwakil ini orang nang mewakilkan. Wal wakil, dan si wakil. Jadi ada muwakil, orang yang mewakilkan, ada wakil ini ya wakil tadi, nang menggantikannya, Nah, dua orang ini, si orang nang mewakilkan dan yang menggantikannya yaitu wakil. Dua orang ini haruslah jaizait tasarruf. Jaizait tasarruf ini tindakan mereka berdua itu sah menurut hukum. Jadi si wakil dan orang nang mewakilkan dan orang nang menerima perwakilan, yakni menggantikannya, itu dua-duanya harus sah tindakannya secara hukum. Nah, maksudnya apa di sini? Maksudnya kayak ini. Kalau misalnya yang mewakilkan ini anak kecil umur 3 tahun membawa duit 200 juta, minta tukarakan misalnya mobil listrik BYD ya, kalau
Anak kecil nih membawa duit 200 juta, umurnya 3 tahun, membawa duit 200 juta, lalu menjolong kaum tukarakan pang aku mobil listrik. Nah, harganya kan 195 aja nih. Tukarakan aku mobil listrik upahnya 5 juta misalnya, nang menjulung perwakilannya anak kecil sah lah. Kada sah. Kenapa? Karena orang yang mewakilkan ini belum cukup umur untuk mewakilkan. Nah, atau sebaliknya orang tua menjulung duit lawan kananakan nang umur 3 tahun disuruh nukar rokok, sah lah. Kada boleh. Nah, tukarakan rokok abah jar di wadahan tuh. Boleh lah. Kada boleh. Tapi di dalam mazhab lain kalau nya yang ringan-ringan aja, nang harga murah-murah aja, nang ya 10.000 20.000, ini kada apa-apa, boleh-boleh aja tuh dalam mazhab lain. Kalau dalam mazhab kita Syafi'i kada boleh sama sekali. Apalagi misalnya kananakan umur 3 tahun dijulungi 200 juta disuruh nukar mobil listrik tadi, itu jelas kada sah. Jadi perwakil-bawakil ini harus nang mewakilkan cukup umur, nang diwakili pun nang menerima perwakilan cukup umur juga, nang jadi wakil nih cukup umur juga, kada boleh di bawah umur. Bila di bawah umur kada sah, akad perwakilannya kada sah. Amunnya akad perwakilannya kada sah, berarti transaksi yang terjadi itu dianggap tidak terjadi. Kalau tidak terjadi berarti barang nang diambil itu masih milik ampun penjual, duit nang diambil penjual masih milik ampun pembeli, kada kawa dianggap sah. Bilanya kayak itu misalnya tamakan harta orang. Ini kan kita mempelajari ini supaya jangan sampai kita itu tamakan harta orang walaupun sedikit. Ini harus pada tasawuf lagi, ini kan, ini pikir harus pada tasawuf lagi. Kenapa? Karena ini menjagakan supaya kita jangan tak ambil hak orang. Nah, lalu diatur oleh agama cara transaksinya kayak ini nang bujur. Bilanya kada kayak ini salah, bilanya ikam salah, berarti ngarannya transaksinya itu kada sah. Mun kada sah masing-masing tamakan ampun orang, kan kayak itu maksud sidin di sini. Wa tasihu wakalatu sabi fil idzni fi dukhulid dari wa hamlil hadiyah. Tetapi tadi kan anak kecil dilarang mewakilkan kepada orang dewasa, apalagi sesama anak kecil jelas kada sah. Cuman boleh seandainya ada anak kecil itu misalnya mewakilkan seseorang mengizinkan masuk ke dalam rumahnya. Nah, ini kan kada ada urusan masalah duit. Kalau kada ada urusan masalah duit kada apa-apa. Jadi anak kecil man jar ulun kedawani nah masuk ke rumah orang umurnya 4 tahun, ulun kedawani masuk ke rumah ulun, kenapa? Tolong periksakan kayak ada ular atau ada apa masuk hapian jar, lihat ya kan. Nah, itu boleh lah, boleh. Wa hamlil hadiah, dan membawa hadiah. Misalnya inya lomba 17 Agustus, sekalinya menang banyak mana dapat hadiah, sepeda 5 buah dapat nih. Nang kayak apa caranya membawa? Nah, boleh inya mewakilkan kepada orang menyewa pickup misalnya. Nah, ulun tolong bawakan sepeda ulun nih ke rumah, hadiah ulun misalnya sepeda listrik ulun ke rumah, bawakan boleh. Nah, habis. Nah, jadi tadi Sidin membicarakan tentang orangnya dulu, orang yang mewakilkan dan orang yang menerima perwakilan itu harus sama-sama cukup umur. Itu ringkasnya. Kemudian pulang hukum wakil bawakil ini kemana berlakunya? Wa yajuzu tawkilu fil uqud, dan berlaku masalah perwakilan ini diperbolehkan pada semua transaksi. Transaksi apapun itu boleh. Jual beli, bosnya kadada tulak ke negara, lalu anak buah disuruh mewakilkan, kan boleh, sah. Misalnya sewa menyewakan rumah, orang nang ampun sewaan ini tulak umrah, lalu ada orang anak menyewa, lalu mewakilkan kepada tetangga, ujar tetangga, ayo ulun nang pengarannya nang mewakilkan. Nah, ini sewanya sebulan 1 juta, nah duitnya 1 juta, nah silahkan pian sewa nih kuncinya, boleh lah, boleh.
Ya kalau amunnya bawa wakil kada boleh kita repot. Nang ampunnya tulak umrah. Nang kayak apa? Ya kalau lah paksa toko bangunannya tutup karena ampun tokonya tulak umrah apa ini repot pun kada boleh wakil makanya kan ada alternatif kita ini diberikan oleh agama alternatif supaya kita nyaman menjalani hidup. Lalu ada perwakilan kita. Nah, apalagi akad sewa menyewa, akad hadiah bahadiah, macam misalnya sembahyang hajat hendak tulak haji tulak umrah, lalu dia amplopi kembagiakan amploknya lah lawan jamaah jarna dibagiakan amplok sembahyang hajat lawan jamaah ya kalau atau besaruan disaruan bagiakan bagiakan apa nasinya itu kan kada ampun rumah nang bagi nasi ya kalau nah orang nang disuruh itu boleh. Nah itu ngarannya akad bebarir. Pokoknya semua akad transaksi apapun itu boleh. Wal fusuh dan pembatalan akad juga boleh. Misalnya sudah tertukar barang, ternyata barangnya ini ada cacat. Kemudian limbahnya barangnya ada cacat, lalu ujar ampun toko mun nyepian ada cacat kinalah kada apa-apa boleh kakan. Sudah sekalinya orangnya nih ke Jakarta. Mbahnya ke Jakarta diperiksa oleh nang anaknya ada cacat bahai sebuting nih jasa ano. Nah, boleh kakan ikam wakilnya. Boleh nang anak langsung membolehkan. Kada nang sidin nang mulai Jakarta boleh ke sini ya kalau lah itu buang-buang tiket bener misalnya kayak ini ke Bangil ya kalau sahanu haulan nih rahatan orang puncak haulan di Bangil sekalinya ada anu bahaya nih ada nang kadepas nah ada nang cacat kayak apa bah boleh kakan bulik lah si Din mulai Bangil situ ya kalau lah maka tiket larang nih sengaja bener tiket larang lagi kada kawa langsung bulik. Nah itu wakil nang maanuakan watalak dan talak boleh mewakilkan talak. Tapi mewakilkan talak ini kalau sampai babnya kena kayak ini misalnya nih besarikan non bininya nih bulik misalnya diantarnya ke rumah kuitannya nang bini ini misalnya besarikan bini lalu bini ini bulik ke rumah kuitannya kada bepadahan mana mamanya wajah jangan abahnya nih mama bulik sudah baik ke rumah kai aja ya amjara maka nih abah nang mintuhani orang jagau kada kalau salah sedikit bisa ditimpas nah nang kayak apa caranya lalu pada hilon mamanya itu udah talak tuh. Nah ini kan diwakilkan lawan anak mewakilkan talak kepada anak. Perjalanan dari rumahnya menuju rumah mintuhannya itu misalnya sekitar 2 jam mulai sini ke mana yolah 2 jam tuh mulai sini ke Rantau misalnya. Nah lalu anak ini tulak sampai sudah binuang ini belum jatuh lagi talak tuh belum jatuh lagi selama si wakil si anak nih belum mau ucapkan non mamanya pian ditalak abah mah itu belum jatuh lagi boleh ketika sampai binuang telepon anak nak kembali kejadian kada jadi itu boleh kada jatuh talak bilanya sifatnya itu mewakilkan penjatuhan talak itu kada jatuh. Tapi bilanya misalnya sifatnya itu hanya mengkhabarkan mama ikam sudah abah talak padahkan nah ini sudah jatuh talak pada saat itu walaupun bininya di Rantau situ kita di Banjarbaru tuh jatuh ada talak ketika abahnya menyambat mama ikam sudah abah talak itu jatuh sudah talaknya walaupun kada di hadapan bininya mentalak karena ini sifatnya menginformasikan kepada anaknya lain padahkan non mama ikam. Nah, ikam sebagai wakil abah, padahal abah menjatuhkan talak tuh. Ini belum jatuh talaknya lagi, kecuali nang anak ini menyampaikan. Bilanya sudah tersampaikan jatuh, bilanya belum tersampaikan belum jatuh. Kalau jadi batalkan masih, halo, naik kembali aja kada jadi. Nah, boleh, gak apa-apa. Ini ngarannya perwakilan penjatuhan talak. Nah, wal itki dan perwakilan memerdekakan budak. Ini zaman dulu ada bisi budak, kemudian disuruh orang nang memerdekakan
anu ikam pada hilon budakku si anu tuh, nah ikam sudah merdeka tuh. Nah itu merdeka tuh ketika sampai sudah di perwakilan nang memerdekakan. Tapi ini zaman sekarang budak sudah kada faktual lagi, jadi kada perlu panjang lebar kita bahas. Wa isbatil huquqi wastifaiha, dan menetapkan hak-hak ini pun juga boleh bewakil. Kalau misalnya kayak ini pembakal berbagi baras. Nah ini jar pembakal baras si anu, si anu, si anu, si anu. Nah sampai hari hanya sekalinya pembakalnya kada kawa hadir, lalu wakilnya aja tolong nyawa padahi anu tu nasi sekdes untuk mengumumkan di panggung kena, nah ini barasnya si anu aku kada kawa datang, nah boleh lah gitu, boleh. Atau bupati kah menetapkan hak si anu kan biasanya region ini wali kota Banjarbaru mengadakan sumbangan untuk para kaum misalnya, lalu wali kotanya kada kawa, kemudian wakilnya nang menjulung, nah boleh. Wastifaiha, dan mengeksekusi hak-haknya atau mengambil hak-haknya boleh. Misalnya penerima BLT siapa, nini anu jar nininya kada kawa bangun uzur, bolehlah cucu sidin mengambil, boleh. Ini ya kalau lah kada boleh aja, harus yang bersangkutan datang. Yang bersangkutannya karena stroke kada kau bergerak, kan kayak apa caranya? Mun kada kami sita aja, kada jadi kami julung. Ini bungul ngarannya ya kalau bukan petugas desanya. Ini kada paham lawan ilmu perwakilan. Jadi boleh aja nang mewakilkan nang lain gitu nah. Kalau tidak bisa diwakilkan nah ini ngaliham mun kada kau diwakilkan nih ya, kalau nang sedangkan agama aja kada apa-apa mewakilkan. Wa fi tamlikil mubahati, dan juga pada urusan-urusan apa jar kita itulah menguasai sesuatu hal yang mubah, kasaidi seperti mengambil binatang buruan. Misalnya kalau zaman dulu raja ini ketika inya berburu ke hutan lalu memanah, di panahnya rusak. Setelah rusanya tadi karena panah, mbah itu napa kada kau bergerak lagi, lalu anak buahnya ambil. Nah itu napa tuh? Itu apakah milik anak buahnya? Itu milik raja, tapi raja menyuruh mewakilkan kepada anak buahnya. Wal hasis, dan memungut rumput-rumput. Jadi misalnya kayak ini di padang mananya kan ada, kalau dalam istilah fikih itu kalain mubah, itu tempat halaman lapangan nang mubah rumputnya tuh artinya boleh diambil. Kalau di wadah kita sekarang tuh bilanya mengembala sapi itu di rumput-rumput hutan tuh kan boleh diambil. Nah lalu kita suruh orang untuk memungut rumput di situ, nah itu bolehlah diwakilkan, boleh. Wal miyah, dan mengambil air ke sungai, nyuruh orang ambil air ke sungai ini boleh, walaupun kita kawaja. Jadi sesuatu yang berurusan dengan akad-akad, dengan pekerjaan-pekerjaan harian itu boleh diwakilkan. Wa ma huququllahi ta'ala fa in kanat ibadatan lam yajuz. Adapun yang kaitannya dengan hak-hak Allah, kita nih hak Allah kepada kita itu kan kewajiban kita menyembahnya dengan melakukan sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan, kemudian apalagi ya sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan. Ini jersidin kada kau diwakilkan karena ini sifatnya ibadah. Kalau misalnya Pak Poneran ya kan kauyuhan awak sidin kaum ya, ikam azan lah ya, kemudian ikam sembahyang maghrib 2 kali lah jar. Kenapa? Sembahyang gasan ikam sekali, sembahyang gasan aku sekali, sebagai perwakilan aku boleh lah? Kada boleh, karena sembahyang ini fardu ain, kada kawa diganti-ganti. Walaupun orangnya lemah lunglai, stroke, kada kau bergerak, koma, selama nyawanya masih di kandung badan tuh sembahyang kada boleh diwakilkan kepada siapapun. Tetap orang itu juga yang berhak melakukan sembahyang. Kecuali orangnya sudah mati,
mun orang sudah mati itu ngarannya inqata'a amaluh, terputus gawiannya, amalnya tuh nya kada koba amal lagi karena sudah mati. Nah, itu bisa digantikan oleh nang hidup. Kalau ikutan misalnya selama 3 bulan garing, kada kau apa-apa, kada kau sembahyang, kada kau apa, boleh anak menggantikan sembahyang sidin selama 3 bulan tuh pas sidin meninggal dunia. Berapa tuh 3 bulan? 3 bulan tuh 90 hari, 90 kali 5 waktu, 450 kali sembahyang ya kalau lah. 450 kali sembahyang. Ini mun orangnya berduit nyaman, tinggal kiawa 400 sikung pondokan, atau misalnya berapa yolah 10 hikung pondokan bari 100.000 seorang, nah gawe ya kalau lah, atau 45 ikung aja ya kalau lah, 45 pondokan bari 100.000 seorang, kamlah sembahyang napa ta, sembahyang masing-masing 10 kali sembahyang, kam subuh 10 kali, kam zuhur 10 kali atas nama mamaku lah, kam maghrib 10 kali atas nama mamaku, ikam isya 10 kali atas nama, itu sudah tuntung selesai. Nah bisa kayak itu, tapi harus dari izin ahli waris. Kalau kada ada izin ahli waris kada sah. Kalau pian misalnya saking cintanya lawan guru Juhdi, guru Juhdi kan meninggal sudah, sidin garing semalam tuh berapa minggu, 2 minggu sidin garing di rumah sakit, kada kau sembahyang. Kemudian pian berinisiatif membayariakan sembahyang guru Juhdi nang 2 minggu tadi, pian bapadah lawan guru As'ad kada, lawan ading sidin ni lawan anu kada. Kang ada menggawiakan sembahyang itu kada sah tuh, kada sah. Nah, harus dari ahli waris atau izin dari ahli waris mengizinkan, silahkan sembahyang kada akan, kalau lawan kuitan tadi. Nah, kada akan sembahyang kuitanku itu boleh. Ini kalaunya sudah meninggal dunia. Atau puasa bisa juga puasa. Sidin misalnya pas garing bulan puasa 17 hari, meninggal di hari ke-18, berarti ngarannya 17 hari kada puasa. Nah, itu nang menggantikan puasa sidin siapa? Bisa anak sidin selama 17 hari. Amun misalnya kada hendak repot, cari orang 17 ikung, bari munnya puasa ini kada kau 100.000 ya kalau lah, paling kada benar bukannya nasi mandi nang gonal gitu ya kalau, nah itu berapa tuh 150 misalnya seikung orang, nah hikam 150 seikung orang, silahkan jadinya nyaman bukanya ya kalau menukar nang apa, menukar nasi mandi satalam, menukar esnya, menukar itu kan lengkap kayak itu. Nah tapi kada ada upahnya lagi, 200.000 lah ya kalau lah kali 17 ikong, nah itu bisa apabillanya puasa tadi. Tapi mun orangnya sudah mati, kalau orangnya masih hidup kada kawa. Tapi mun orangnya misalnya garing tadi, itu puasa tuh kau diganti pidyah, kada perlu mencari orang gantiakan puasa ya kalau pidyah kawa, untuk puasa kawa bayar pidyah. Tapi kalau sembahyang tadi, kalau mazhab kita Syafi'i kada ada pidyah, nang ada ganti sembahyang aja. Tapi mun mazhab Hanafi ada pidyah. Makanya kan ada orang ngarannya bahilah. Nah bahilah tuh yang ngarannya membayar pidyah, bayar pidyah puasa, pidyah sembahyang, pidyah haji, pidyah zakat, pidyah macam-macam nih. Hutang-hutang lawan Allah Taala dijadikan satu napa. Kalau dalam mazhab Syafi'i bayar pidyah tuh harus pakai baras. Barasnya tuh 1 mut atau salitar. Amunnya misalnya adalah macam menuruti kita abah guru masalah bahila, kan abah guru tuh sidin bahila umur sidin mulai balik 15 tahun sampai umur 60 tahun, 63 tahun. Nah, itu dihitung seberataan. Sembahyang 5 waktu berapa tuh? Padahal sidin sembahyang aja tapi tetap dihitung supaya ambil aman. Mulai umur 15 tahun sampai 63 tahun dihitung berapa tuh? Berapa hari? Itu mun dikaliakan baras bisa soko 4 kali langgar ini bisa kada muat sokona, bisa 10 langgar ini hanya cukup napa untuk bayar pidyah barasnya. Nah, lalu mazhab Hanafi juga menilai baras itu dengan duit. Nah, kalau menilai baras itu dengan duit,
itu kan dijadikan amas ya, nangkena ada amasnya sampai 4 kilo lalu dihilahkan. Nah itu, nah ini kalaunya tadi ibadah lah kada kawa diwakil-wakilakan. Illa fi tafriqati zakat. Nah, kalau ibadah zakat itu bisa diwakilkan. Di dalam zakat itu bisa mewakilakan niat, mewakilakan membagi bisa. Cuma zakatnya kada kawa nang diwakilkan nyawa zakat kan endalah kada kawa. Zakat itu tetap yang mengeluarkan barangnya orangnya juga. Nah, orangnya ini nang menjulung bisa, orangnya bisa lain orangnya diwakilkan bisa. Wal haji dan bahaji. Bahaji ini bisa diwakilkan. Diwakilkan misalnya orangnya ini sudah ada, misalnya kayak inilah. Ma'dud jar sambatannya ma'dud kah haji nang orangnya masih hidup, kada mati kada, cuma masih hidup. Cuma hendak badal haji. Masih hidup nih kalaunya macam ulun nak badal haji kada boleh badal haji karena ulun kawa aja menggawi haji seorangan tulak karena ulun sehat badan. Nah, misalnya orangnya sudah stroke luar biasa, orangnya ini sugih benar bisi harta 1 triliun, mulai bahari kada ada hendak niat bahaji, bapa bahaji itu jar. Sudah maka kan di Rasulullah orang nang ada duit kada bahaji, kawa bahaji kada bahaji tu matinya mun kada Yahudi atau Nasrani. Nah, sakalinya stroke kada coba apa-apa lalu menyesal, aku hendak bahaji tolong hajiakan. Tu boleh menghajiakan orang yang stroke walaupun masih hidup orangnya tapi orangnya kada coba apa-apa, boleh. Nah, lalu badal haji, siapa nang membadalakan kena dicari badalnya. Nah, dibari orang nang badal haji ini diwakilkan bolehlah, boleh. Tapi badal haji wah inilah pian nang ulun setahu ulun nih lah, ini setahu ulun. Apabilanya badal haji orangnya minta di bawah 40 juta tuh dibungulinya 30 juta ya dibungulinya sudah. Apalagi 18 juta 15 juta tuh nyata sudah dibungulinya, itu dibungulinya bujuran tuh sudah. Nah, karena kayak ini orang asli Mekah aja, ini setahu ulun, orang nang asli di Mekah, orang asli Arab itu tuh inya bilanya tahun ini bahaji, inya kan boleh bahaji selama 5 tahun. Jadi ketika bulan hajinya kan boleh bahaji, bila bahaji dilempar bebuhan polisinya ke Jeddah situ. Itu orang asli Arab. Apalagi zaman sekarang. Nah, dan orang asli Arab itu pun apalagi orang bukan asli Arab macam orang luar ya kalau lah makinnya orang asli Arab tuh apabila hendak bahaji, hendak menukar tasrih itu 40 juta bayar. Amunnya pian misalnya badal haji lawan orang kita Banjar sini juga nih, badalakan haji jar berapa? 18 juta ulun nerima aja badal haji jar. Itu dustainya dah. Kenapa tasrih haji wah ini 45 juta bayar, bahkan lebih untuk orang nang luar, untuk orang nang bukan Arab. Nah, jadi mun di bawah 40 juta badal haji itu kada mungkin sudah. Itu pasti ditumpangnya, maka orang nang membadalakan haji ini kada boleh mendua bertiga ikung ditumpang. Misalnya aku akan membadalkan haji tahun ini Ibu Salimah, mbah itu pulang Bapak Andre, Bapak 10 ikung di anunya digabungnya lalu inya tulak bahaji, itu kada boleh. Saikung haji saikungnya badal kawa, kada boleh membadalkan lebih dari satu. Nah, itu mun kada bisi duit 50 juta membayar badal haji ni anyar bujur-bujur dihajiakannya, itu gin mun kada didustainya juga. Nang nyaman tuh cari keluarga kita nang hendak tulak haji ya Allah, tapi nya harus sudah haji. Amun belum haji kada boleh jadi badal haji. Karena baik haji seor haji untuk diri sendiri ya Allah. Nah, kalau badal umrahnya mana aja. Hari ini kan kawa misalnya ulun umrah ke sana, siapa kuitan pian hendak dibadalkan umrah, kawa aja badal umrah tuh badal umrah tuh murah aja 1 juta gin jadi ya kalau lah, atau 2 juta jadi badal umrah. Tapi kalau badal haji kada kawa mun kada 50 juta lah minimal. Wa dzabhil udhiyah dan menyembelih korban, hewan korban ini boleh diwakilkan. Kenapa? Karena rata-rata mun nyepian kada bisa menyembelih, wani-wani menyembelih,
jadi bangkai sapinya, kasihan. Kada boleh dimakan karena kada memenuhi persyaratan penyembelihan. Nah, wa in kana haddan jaza fistifaihi duna isbatihi. Amun misalnya urusan masalah had. Had ini kan, had ini maksudnya memutuskan orang ini bersalah atau kada, itu had. Memutuskan orang ini bersalah atau kada. Nah, kalau memutuskannya ini kada boleh harus langsung hakim, kada boleh wakil hakim. Jadi misalnya hakim duduk, lalu jar hakim, tolong bang gantiakan aku memutuskan ini apakah dicambuk atau kada. Nah, itu kada boleh. Satu contoh misalnya kayak ini, kaum ini berdua lawan purnawirawan polisi misalnya, ya kalau lah berdua sih nih berjalanan ke rokok nang kosong situ. Nah, mbah itu menilai ada orang bang nih apa ngarannya bezinah nih, ya kalau lah berduaan nih. Mbah itu sudah mbahnya sudah gitu ditiliknya sudah siapa ini, oh si bang nih, tahu orangnya, dilaporkannya ke hakim, kami berdua melihat orang melakukan perzinahan di toko ini. Nah, pelakunya si dan si Nah, ujar hakim, adakah lagi saksi lain pada kami berdua? Kada ada lagi, kami aja berdua saksinya. Nah, bilanya kurang pada 4, maka ikam berdua nang hukumnya hakim. Kenapa? Karena ini ngarannya merusak nama baik orang. Karena kayak ini, apabilanya kita menuduh orang berzina tanpa ada bukti, tanpa ada membawa saksi sampai 4, itu tuduhan kita malah jadi bumerang bagi kita. Kita nang kena hukuman cambuk 80 kali. Nah, lalu hakim, bujur-bujur ikam yakinkah? Nggih, kami yakin. Berarti ikam aku putuskan dicambuk 80 kali karena ikam hanya berdua jadi saksi, kada kawa mendatangkan 4 saksi. Maka ikam hukum 80 kali cambuk. Nah, nang menetapkan hukuman 80 kali cambuk itu ada boleh wakil hakim, harus hakimnya. Tapi nang menyambuk ini boleh aja, misalnya algojonya hari ini kada kau datang, ganti lawan algojo lain, boleh nang mengeksekusi menyambuk tadi. Jadi hati-hati benar menuduh nang kayak ini, ya kalau lah. Nah, apalagi dosa besar misalnya pian menuduh ini tuh lah anak kampang jara. Bah, itu dosa besar tuh memadahkan anak kampang, biar ya sudah punya anak kampangnya kada dosa disambat. Nah, wa syaratuha al-ijabu bil lafzi min ghairi ta'liqin kawakkaltu kau bi hadzal saub. Syarat sah perwakilan itu harus ada tadi orang yang mewakilkan, harus ada orang yang menerima perwakilan, kemudian pulang pada apapun yang diwakilkan ini boleh diwakilkan, perbuatan pekerjaan apapun tuh nang boleh. Kalau nang kecuali tadi nang sembahyang tuh kada boleh diwakilkan, ya kalau lah dan sebagainya. Nah, sambungannya sih harus ada ijab. Ijab ini perkataan yang isinya mengandung penyerahan bewakil, harus dengan lafaz. Contoh aja min ghairi ta'liqin, tanpa ta'liq, kada boleh menggantung, kada boleh. Misalnya kayak ini, cara menggantung tuh, kaum ikam kena hakonkah jadi wakil aku tanggal sekian, kena bilanya tanggal sekian, tolong kenalah wakilakan. Nah, itu kada mau kayak itu. Wakil tuh harus bilanya sampai tanggal kena. Nah, kita bawa wakil itu kada boleh karena ada menggantungkan dengan waktu. Nah, kawakkaltuka contohnya seperti aku wakilkan kepadamu, atau bi hadza saub, jualakan baju ini. Nah, atau tadi macam anak buah anak buah di toko. Nalah ikam ku serahkan ikam aja berataan nang di toko nih, ikam nang menggawinya sudah aku
hendak tulak haji dulu. Nah, itu kayak Pak, itu ya sudah jadi perwakilan ngarannya. Nah, wal qabul bil lafzi awil fi'li. Nah, mbeh itu pulang dari orang nang menerima perwakilan ini bisa inggih nyambatnya inggih, oke. Atau kada perlu ucap, langsung aja menggawe siap misalnya, atau siap kata sarah aja ucapannya nang kayak apa kayak itu. Nah, ini jadi kada ada akad khusus nang kata-kata, nang penting di dalam kata-kata itu mengandung penyerahan perwakilan. Nah, kemudian dari si wakil ini mengandung penerimaan perwakilan, itu sudah. Atau kada usah dengan ucapan, dengan kata-kata anu tolong pang lah, ini antarakan mobil ini ke wadah kakak aku di situ ya. Nah, kuncinya ketika inya menerima misalnya, antarakan mobil ini ke wadah kakakku lah di anu situ, di mana di Palam. Nah, kuncinya walaupun inya kada beunggut, walaupun inya kada ada ucap apa-apa, diambilnya kuncinya langsung ke dalam motor, itu sudah sah perwakilan. Jadi dengan ucapan bisa oke atau siap, dengan gawian bisa langsung diambilnya, langsung digawinya, itu boleh. Boleh. Ini khusus wakil-wakil. Wala yushtaratul fawru fil qabul, dan tidak disyaratkan harus sesegera mungkin di dalam masalah menerima perwakilan. Kalau jual beli harus segera. Ku juallah HP ini lawan nikam dengan harga 1 juta. Ujar nang manukari harus langsung tuh, inggih ulun tukari. Nah, itu harus langsung. Kalau bawa wakil, anu nih julungakan mobilku nih lawan anu lawan kakakku kena di Palam lah. Digantung kuncinya nih. Bungkutnya digantung kuncinya. Sudahnya santai dulu, ngopi dulu ya, kalau lah main game atau nonton dulu mah scroll anu dulu, TikTok dulu nih kalau nah santai dulu nih. Nang menyuruh tadi masuk ke dalam sembahyang, makan sawat teguring ya kalau lah mbah itu sawat teguring. Nang kakak nih mau WA aja nih, mana mobilnya lambatnya aja, sudah sejam ditungguin kada datang nih, sudah nang di WA nih goreng gitu. Nah, sudah sampai 2 jam kemudian melihat WA nih, dilihat nah, ada aja sekalinya motornya jari. Nah, nang kayak apa nih, oh ya Mbak, kasih iya ya kan, langsung boleh aja, artinya kada langsung kayak itu, nah boleh. Nah, misalnya pulang kayak ini, dan boleh juga jasinin digantungkan dengan syarat, boleh. Nah, contoh wakkaltuka wala tabi'ina syahrin, ujarnya inilah aku wakilkan ikam menjualkan mobilku ini lah. Tapi jangan dijual dulu kecuali kena tanggal 1 September. Mun Agustus ini kada saya ikam jual dulu. Tanggal 1 September aja kena ikam jual, karena ujar habar tanggal 1 September kena naik harganya, jadi tanggal 1 aja ikam jual. Boleh lah kayak itu, boleh. Jangan wah ini dijual, boleh. Nah, walaysa lil wakili ay yuwakkila illa biidnin, dan tidak boleh bagi orang yang menerima perwakilan tadi itu mewakilkan lagi kepada orang lain kecuali dengan izin yang pertama. Jadi ini si A mewakilkan kepada si B. Misalnya ujar si A, si A ini misalnya orang yang bisa membaiki kendaraan. Ujar si A, lawan si B nih orang bisa membaiki kendaraan. Nih B, ikan bisa kalau membaiki kendaraan, nah baiki akan bang kendaraanku. Nah, itu ngarannya menyerahkan perwakilan. Mbah itu si B hendak menjulung ke orang lain, itu kan tidak boleh menjulung ke orang lain kecuali beizin lawan si A. Atau misalnya kayak ini, nang kayak apa yolah, nang menyembelih sapi itu aja, nang kurban tuh nyaman dicontohkan. Ujar nang 7 orang hendak berkorban, kami wakilkan kepada pianlah menyembelihkan. Siap, ujar nang tukang sembelih nih. Itu hari apa? 3 hari sebelum Idul Adha nih, sudah bawakil. Nah, artinya kan boleh aja nih, walaupun kada langsung kan boleh aja, karena menuahi itu menyembelih kada sah korbannya karena belum Idul Adha. Nah, kemudian sampai hari hanya sekalinya nang tukang sembelih ini garing
Lalu nang kayak apa Sidin? Bolehkah Sidin mewakilkan kepada anak Sidin atau kepada orang lain untuk menyembelihkan? Kada boleh kecuali dengan izin nang mau bertujuh tu pulang. Nah, kecuali Sidin di sini pulang ada kecualinya, wa in kana mimma la yatawallahu bi nafsihi aw la yatamakkanu minhu likasratihi. Nah, boleh diwakilkan kepada orang lain, tapi mewakilkan itu atas nama orang yang mewakilkan pertama, bukan atas nama diri sidin. Jadi, boleh je sidin diwakilkan kepada orang lain apabila inya dasar kada kawa menanggulanginya sorangan karena garing. Lalu suruh orang misalnya pulang mewakilkan, nah ulun garing kam nah jar. Maka nang betujuh ni ngalih bana dihubungi, ya sudah nang lain aja ulun suruh misalnya tolong cerahkan non guru anu aja menyembelih. Boleh lah kayak itu boleh. Tapi nang guru nang menyembelih nang ini itu tuh sidin menjadi wakil kepada nang betujuh, bukan menjadi wakil kepada orang nang penyembelihan nang sedang garing ini. Otomatis apabila misalnya di situ diberi orang duit, nang garing ini kada berhak serupiah pun dapat duit. Padahal inya ni mencariakan gawian ni lawan guru nang tukang sembelih ni. Tapi nang guru nang tukang sembelih ni, inya ini sebagai mewakili nang betujuh berkorban, bukan mewakili nang kada kau menyembelihkan tadi. Padahal inya jadi wakil sudah. Bilanya dapat duit nang ini kada kawa. Kada boleh dapat serupiah pun kada berhak. Kecuali misalnya sudah dijulung berdahulu duitnya ya kalau lana ini awalnya tamakan minul kasra atau jasidin inya ini kada kawa menggawi karena banyak benar. Misalnya ujar Prabowo, kita adakan makanan bergizi untuk anak-anak sekolah SD, SMP, SD IT dan sebagainya. Ada 20 SD nang diberi makan ini, makanan bergizi. Nah, lalu diserahkan kepada sipi misalnya nang ini. Sipi nang ini. Lalu sidin nang kayak apa? Mun sidin sorangan manggawi catering itu matilah lu ngarannya ya kalau lah sidin nang mairis bawang, sidin nang mairis daging, sidin nang menyiang iwak, sidin aja sorangan itu mau kawalah makanan bergizinya tersedia langsung esok kada mungkin. Sidin mairis bawang misalnya jam berapa yolah jam 1 malam mairis bawang sampai jam 2, kena jam 2 mairis nang sayur-sayurnya sampai jam 3, kena jam 3 menyiang iwaknya pulang sampai jam 5, kena jam 5 manu pulang menyembelih ayam pulang berpuluh-puluh hikung mbeh itu apa ngarannya itu kan kawa. Nah, lalu karena kebanyakan gawiannya lalu sidin merekrut orang untuk begawi lawan sidin, bolehlah kayak itu, boleh walaupun tanpa izin dari Prabowo-nya misalnya itu dari pihak pengelola makanan bergizinya nang di pemerintahan tuh itu boleh-boleh aja, kada apa-apa. Nah, ya seperti itulah. Amunnya kada boleh kayak apa? Kada kaahwakan kita. Nah, ini agama sudah memberikan kemudahan. Nah, kemudian berikutnya walaysa lahu ayyabi amau kila fihi li nafsi aw li ibnihi shagir. Kada boleh si wakil ini menjual barang nang diminta jualakan naon inya dijualnya kepada dirinya sendiri, kada boleh. Misalnya kayak ini assalamualaikum kita nih kan mengiau orang misalnya mat jar sini dulu ya ikan bisa kalau berjualan HP lah hingga ini pang aku anak berjual HP ini nah anda kakan pang di marketplace berapa harganya nang ini ujar si amat nih ini kira-kira aja harganya 1.200.000. Nah, anda kakan pang di marketplace 1.200.000 karena menyapayu 1.200.000 sejuta ke barang aja jual aja sejuta aja barang aja jual aja sudah anda kakan di marketplace. Si amat nih kebetulan kada berduit juga nih sudah nih ulun terima HP-nya lah kotaknya mana loncesannya sudah diterimanya sampai ya di bawahnya misalnya ya kalau lah ke toko-toko HP kawannya kira-kira ini berapa wal harganya nih ini di toko HP kam ini 1.500.000 harganya aja. Wah, sidin minta 1 juta aja minta jualakan nih 1.500.000 harganya.
baik seorang aja nang nukarina jar ya Allah lah lalu misalnya dia ambil duit sejutanya julungnya, nah dia sudah payu dia 1 juta, padahalnya menjual kepada dirinya sendiri boleh lah kayak itu, kada boleh, kada boleh kecuali aja sidin orang ampun HP-nya mengizinakan, munnya kada payu-payu jo ikam aja nang nukari hakon nah jaran, nah atau misalnya jarannya munnya kada payu jo kena ulun aja nang nukari siap aja kalau pian, siap aja bagus aja mun ikam nukari langsung, nah itu bagus kada apa-apa, ini mun kada bapadahan misalnya wah murah berarti lah nilai, atau misalnya anak minta tukarkan HP, anaknya nang halus, bah ulun bayar anak bah HP jual aja, nah ini ada HP tadi haji anu julungin apa anak sidin jual 1 juta, lalu jar anaknya paham harga, oh, ini bayar 1 juta sedang apa syaratnya, nah tukarkan gesan ulun aja sudah, boleh lah kayak itu kada boleh, nah kecuali ada izin dari ampun HP-nya hanya boleh. Wala biduni samani mislihi, dan kada boleh jua menjual barang nang disuruh orang menjualkan itu dengan harga di bawah pasaran. Misalnya ini harganya pasarannya 1 juta, dijualnya 800, boleh lah, kada boleh. Kada boleh 800 saja payun aja ngalih banon. Kada boleh. Harus harga pasaran. Wala bimuajjalin, dan kada boleh jo si wakil ini menjual dengan berhutang. Nah, ini bahaya nih kecuali dengan izin. Dengan izin. Amun misalnya bos toko bangunan lalu misalnya kan kada ada izin akan jualakanlah di anu semua barang-barang kok. Oke. Bilanya kata-kata kayak itu aja secara umum kada ada sambatan tambahannya, maka itu sinang menjualkan ini kada boleh menjual dengan berhutang, kada boleh. Kalau ada misalnya kontraktor, aku mesan semen 300 sak lah, ya sekalinya sudah dibuat, mana apa bayarannya, aku berhutang biasanya kan bos ikam berhutang, kada kau apa kayak ini kami ini diamanahi bos menjualkan. Nah kalau seperti itu cara amanahnya itu ngarannya kada boleh menjual berhutang. Nah, kada dapang kami dipadahi boleh menjual berhutang, maka kada boleh menjual berhutang. Nah, kecuali misalnya bilanya ada nang nukar berhutang, ngarannya si anu, tu kada apa hutang aja. Nah, itu boleh. Tapi bila nyalain pada si anu, haram hukumnya kada boleh menjual dengan cara berhutang tadi kada boleh. Wala bi ghairi naqdil balad, dan kada boleh juga menjual dengan duit nang bukan duit di negeri ini. Negeri ini rupiah. Lalu misalnya bolehkah ini ulun bayar pakai apa? Pakai dolar. Dolar kah mah mantap nih. Dolar apa? Dolar Zimbabwe ya misalnya. Nah, ini kada boleh. Kada sah. Mun dolar Amerika kan kada apa-apa ya kalau lah payo aja. Dolar Amerika ini nakdul balat, payo. Kalau di tempat kita ini kan duit nang payo tuh dolar Amerika lawan rupiah. Dimanapun dolar Amerika tuh payo terus tuh boleh. Tapi kalau dolar Zimbabwe tadi itu kada payo itu. Nah, Allah Subhanahu wa taala a'lam. Ada pertanyaan lah. Ya. Yang apa tadi? Oh, meminang. Oh, kada mesti. Jadi kayak ini, kalau masalah pinang meminang ini, bahkan menerima pernikahan, menerima akad nikah pun boleh. Jadi nang menerima akan akad nikah itu wakil, nang menikahkan pun wakil juga boleh. Atau nang meminang ini wakil, nang menerima pinangan wakil juga boleh. Atau yang meminang ini wakil, yang menerima pinangan walinya langsung boleh. Jadi ini urusan masalah pinang bepinang ini boleh berataan wakil bawakil boleh. Asal wakilnya tuh sah. Amunnya kada jelas kada sah, itu bisa bahaya. Ujian wakil, aku nih wakil biniannya jar. Aku terima, sudah ini. Sakanya dikonfirmasi sudah kalau ada biniannya siapa aja kami gak ada urusannya nerima apa segala macam jari ngawur aja kami nih jari nah ini jadi ambut kita jadi harus
harus jelas. Ada lagi lah. Ya kalau ada kita berdoa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tawallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.